Ашәахьа Аҟәатәи амшынтә баӷәаза иаадгылаз аӷба иаанагеит аӡын маҭәеи ахызаԥхақәеи. Уажәазы урҭ шьҭоуп акциа аиҿкааҩцәа хәыда-ԥсада ирзалху аҵәахырҭаҿы. Иахьа инаркны амаҭәақәа аҭаацәарақәа рыцәшара иалагеит. Амза нҵәаанӡа заанаҵы ишьақәыргылаз асиаҿы иарбоу аҭаацәарақәа ирызшахоит. Убас Очамчыра араион инхо 39-ҩык ахәыҷқәа рыхәҭаргаразы арахь иааит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Очамчыратәи ахеилак аҟәша ахаҭарнакцәа. Очамчыра араион аԥсуа-абаза конгресс аиҳабы Даур Ҵәыџь, сара, нас аҷкәынцәа ҳацуп, абра ҳааит, Очамчыра араион азыҳәан ацхыраара иҟарҵаз, убри аҭыԥ ахь ишахәҭоу, изыхәҭоу рахь инаганы ираҳҭарц азыҳәан. Даара аус бзиоуп, аԥсуа-абаза конгресс еиҿнакаауа, ара нас ацхыраара ҳарҭ зегьы ақыҭа хадацәа ҳаума, мамзаргьы ауаҩԥсы илшо хәыҷала абри аус дадгылароуп, дацхраароуп. Акциа аҩбатәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзы иаагоуп амаҭәақәа. Уахь иаҵанакит 1120 свитери, акьаҿқәеи аимаақәеи, 1008 қалбаҭ жәпеи аколготкақәеи, ахызаԥхақәа 200-и. Иара убас хазы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра иаҭәан 72 аӡын маҭәа. Адунеи зегьытәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакра убас аҳәара ҳзаанашьҭит Аԥсны арепатриациа аминистр ахь, иахьа Аԥсны иааины иқәынхо ҳџьынџьуаа ацхыраара зҭаху рсиа ҟаҵаны инаҳашьҭырц азыҳәан, ҳаргьы убри еиқәыршәаны ирзынаҳашьҭит, убри асиа инақәыршәаны 72 хәыҷы иахьа рзыҳәан ацхыраара ҳзааит, иахьеи уаҵәи араионқәа рахь еишаны ирзынаҳашьҭуеит, ацхыраара ҳазыҳәогьы аӡынтәи аԥха амаҭәа, ашьаҵақәа, убри зегьы ишаны ирзынаҳашьҭуеит араионқәа рахь. Ҭырқәтәылантә иааганы аҵәахырҭаҿы ишьҭоу амаҭәақәа зегьы ҿыцуп. Иазгәаҭатәуп асиа ианыз ахәыҷқәа рықәра инақәыршәаны уатәи афабрикақәа рҿы амаҭәақәа шыӡахыз. Дара ахәыҷқәа ракәзар, ирзааргаз амаҭәақәа зеиԥшраз даара аинтерес рыман, убри аҟнытә аҭыԥаны ирышәҵаны игәарҭеит, ргәы иақәшәоз аԥшшәқәа алырхит. Сара абыржәы акуртка снаалозар гәасҭоит, исгәаԥхар изго, иҭабуп зегьы аиҿкаацәа. Акуртка сгәаԥхеит абри зго. Уажәы аимак гәасҭоит, избзиахоз изго. Сара сынхоит Мықә ақыҭа, ааҩык ахәыҷқәа срануп. Иҭабуп даараӡа иҟазҵаз абри аҩыза ацхыраара. Саннеилак аҩныҟа аҳамҭақәа ахәыҷқәа ирысҭоит, нас игәырӷьоит даара. Мықәынтәи ҳааит, нас Кама даҳзасит, нас лҩызцәа рамаҭәақәа ҳарҭеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит зегьы ацхыраара ахьрырҭо ажәлар. Хәҩык ахәыҷқәа сымоуп. Хаҭала ирзыҟарҵеит аимаақәа, аботинкақәа, акурткақәа, акофтақәа рзыҟарҵеит. Аӡынра азыҳәаны зда ԥсыхәа амамыз. Ари акциа иаҵанакит зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ҭаацәарақәа рҟны изызҳауа ахәыҷқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Инеизакны уааԥсырала урҭ рхыԥхьаӡара 700-ҩык иреиҳауп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.